Къе чун атанвайди и пожарный частуниз, расположенный селение КӀварчагъ ава. Ну, атуна причинани я, 30-лагьай числодиз апрелдин хьанва 375 лет создания пожарной охраны. Ну, чун са тӀимил историядизни дават жен, ам гьи вахтарилай ганвайди я, 1649 годдиз даже указар авай тушир, а вахтара авай тир наказар русского царя, а вахтара Россияни авай тушир, Алексея Романова создаватнавай тир наказ о создании пожарных дружин. Пожарный дозорар создаватнавай тир сифте. Вучиз лагьайтӀа техникаяр пожарникриз авай тушир, пожарный частар а вахтара авай тушир, авай тир дружинникар, абур физ-йифиз шегьерра, хуьрера, посадра тухузвай тир патрулирование, в случае возникновения пожара, абур къарагъарзавай халкьдал куьмекдалди хкадардай. Ну, конечно, гьадалай кьулухъ уже 375 йис алатнаватӀани, ну, пожарный частар, пожарный дружина развиваться хьайиди я, еке развитие хьайиди я при Петре Первом, император Российской империи создавать хьайила. После этого еке внимание гана и развитие пожарных частей, после советской власти, 1918 годдиз уже создаватьнавайди регулярные пожарные части Советской России. Потом и Советский Союз хьайилани развитие хьанвайди я. Ну, конечно, исятда пожарный службаяр, охранаяр чи районрани практически абур авай тушир, но гила накьни къе и министрни хьайидалай кьулухъ, чи министр, пожарный части действительно по нашему району кьуд-вад часть хьанва, техника ава, и са еке куьмекар хьанвайди я инсанриз. Ну и пожарный часть именно куьн КӀварчагъ дереда ава, и дереда действительно я са пожарный машин агакьзавай тушир, несчастный случаяр, пожарар, абур хьайила стихийный бедствияр, агакьзавай тушир инсанар. Исятда регьят хьанвайди я халкьаризни. Ну, конечно, квел куь службадиз килигна порядокни жезвайди ина. Куь коллегаяр, конечно, гзаф ава по Российской Федерации, гзафбуру рискуя своей жизнью, даже чанар гайибурни ава в горячих точках и на территории Украины, и на территории приграничных областей, Белгородской, Курской область, квез виридаз аквазвайди я, постоянные обстрелы, постоянные взрывы. Ну, вири чкайра первым физвайбур куьн я. ГьакӀ мисалра заз администрация, глава администрации Саид Мусинович Темирханов патай, от имени районного собрания, администрации муниципального района квез виридаз мубарак ийиз кӀанзава, квез главный сифтени-сифте чан сагъвал гуй, квез кӀвалахал агалкьунар хьуй, и, конечно, стихийный бедствияр, чрезвычайный ситуацияр квез тӀимил хьурай. Сагърай, Аллагьди хуьрай куь вири. Чунни гила присоединяться жезва Будар Дибаевичан гафарал. Квез суварар, квез хьанвай куь праздник, профессиональный праздник мубаракрай, квез агалкьунар хьурай, куь хизанра хъсан хийирдин кӀвалахар хьурай. ГьакӀни чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи руководительдиз, пожарный частиндин начальникдиз Мухаммад Казихановичаз. Ам гьамиша чи по первому зову любой чи ихьтин общественный кӀвалахар, ихьтин спортивный мероприятияр хьайила гьамиша чи вилик акатзавайди я, чухсагъул, гьа искренне коллективни ихьтин хъсан, ихьтин нормальный коллектив хьанва, сплочённый, квехъ мадни агалкьунар хьурай, куь руководствони хъсан, абур чи Нариман Махмудович, муькуь чи Надим Астарханович, гьахьтин руководствони авай вахтунда чаз чи кӀвалахар мадни вилик фида. Квез пожарар тӀимил хьурай, куь кӀвалера шадвилер хьурай. Сагърай. Зани гила са кьве гаф лугьуда, действительно, гьукуматди, ну, амурвал, оценка ганвайди куь службадиз, 375 йис им тӀимил йисар туш службадиз. ГьакӀ ма куь чи исятда алай вахтунда современный Россиядини гзаф ихьтин значимость авай служба я. Гьадалай кьецӀа чаз чи республикада чи генерал Нариман Махмудович, начальник Главного управления МЧС России по Республике Дагестан, хтайла кьулухъ инал чи цӀийиз исполняющий обязанности министр МЧС Дагестана Надим Астарханович хьайила кьулухъ чи Дагъустандиз эхиримжи йисара гзаф ихьтин пожарный частар ахъаюниз еке тир внимание гузва. Гьадакай лагьайтӀа, чи районда пуд пожарный спасательный часть авазва, сад гарнизон 25-й и 62-й, 53-й, кьвед республиканский пожарный часть. ГьакӀ ма исятда чаз аквазвайвал, ихьтин чрезвычайный ситуация связанный, сухостойризни даже экъечӀиз куьне ам ийизвайди я. Ахпа и кӀвалерин ихьтин жилищный анра цӀаяр кьурла хозяйствойрини куьне, заз аквазвайди я, иногда чун жезва, куьне гьихьтин зегьмет, рискуй, куьне куь чан эцигна, гьикӀ куьмек гузватӀа чи халкьдиз, гьа цӀай ахкудуниз патал. Гьаниз килигна инал чи Баича, Абдуллаев Баича лагьайвал, глава муниципального района Саид Мусинича распоряжение акъуднавай чи патай, чтоб ихьтин благодарственный абур гун патал квез. ГьакӀ ман сагърай, мубаракрай, ещё раз агалкьунар хьуй, квез кӀвалера садвал, шадвал хьурай. И кӀвалах квез хъсан, зирек, здоровый хьурай. Сагъвал хьуй. Инал за лагьайвал, глава муниципального района кьабулна распоряжение о поощрении за добросовестное исполнение своих должностных обязанностей и в связи с празднованием Дня пожарной охраны Российской Федерации 22 лагьай апрелдиз алай йисан кьабулнавай распоряжение. Объявить благодарность главы муниципального района Сулейман-Стальский район Курбаналиеву Пулату Рамидиновичу, командиру отделения пожарной части 62 селения Карчак. Для получения гриба. Мубарак хьуй, чан сагъвал гуй. Служу Российской Федерации, МЧС России. Алхазову Наврузбеку Магомедовичу, водителю пожарной части номер 62, селения Карчак. 62, Алхазов. Мубарак хьуй, агалкьунар хьуй, чан сагъвал гуй. Джамалдинову Сейфуддину Азимовичу, пожарнику пожарной части номер 62, селения Карчак. Пожарник 62, Джамалдинов. Получение. Мубарак хьуй. Сагърай. Казимагомедову Зауру Рамалдановичу, пожарнику пожарной части номер 62, селения Карчак. Мубарак хьуй, агалкьунар хьуй. Максубову Назарали Кудратовичу, пожарнику пожарной части номер 62, селения Карчак. Пожарный Максубов для получения награждения прибыл. Мубарак хьуй, агалкьунар хьуй. Тагимирзоеву Асрету Тофиковичу, пожарнику пожарной части номер 62, селения Карчак. Мубарак хьуй. Сагърай, квез генани мубарак хьуй, квез чан сагъвал гуй, квехъ агалкьунар хьуй. Квез килигна и дереди нормальный инсанар яшамиш жезвайди секинзава, квехъ югъуна. ГьакӀ ман сагърай, Аллагьди хуьрай куь вири. Действительно, примечание за хъийин. Действительно, чаз эхиримжи вахтара и КӀварчагъа ихьтин пожарарни тӀимил хьана, вучиз лагьайтӀа инал пожарный часть акурла кичӀе хьанватӀани заз чидач, кхьин тавурай я Аллагь. Ну, чаз проблемный участок тир и пад, вучиз лагьайтӀа райондин центрдай или 25-я пожарный часть иниз цӀай кьуна, хабар атана, иниз къведалди рекье гзаф гагьчизвай тир, гила чаз иниз чи райондикай, чи райондин кьуд хуьр акатзава, и КӀварчагъ дередин. Ну, исятда ихьтин вахт чаз ихьтин хабар агакьайла, и пожарный службадал куь ина в течение 5, 3, максимум 6-7 минут ина зи жезвайди, физ агакьиз. ГьакӀ ман, куь чан сагъвал хьуй, действительно, чи районда са и патахъай са тӀимил кьван регьятни хьана чи халкьдизни. Сагъвал хьуй, жедай ихьтин пожарар гьабур учебныяр хьурай, ихьтин учебный кӀвалахар тухудай. ГьакӀ ман сагърай, агалкьунар хьуй. То, что амайбуруз награждениедик квач лагьана, куьне са аман хьана кӀанда туш, вы все достойны награждения, но очередной сувари чна амайбурун куь, я, сагърай.